Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין למד ח' סיף ז'. So מ'האט נישט אלע צייט אין די וועלט, אבער איך בין שפעט. היינט וועט מען רעדן אזוי, מ'וועט צוענדיגן שין למד ח' און אנהייבן די דינים פון swimming pool, מקווה, צו מ'קען גיין אין swimming pool, קען גיין שווימען שבת, און צו מ'מעג קלאפן, די קלאפן די הענט איז א חסידישע נושא, אפשר וועט מען נישט קענען ענדיגן די יענע נושא, we'll try, we'll start. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ז', שין למד ח' סעיף ז', page קוף פ ה, מי שיש לו פירות בראש הגג ורואה מטר שבא, ער זעט ס'קומט וואסער, let's say א מענטש האט א leak, ס'רינט אים וואסער פון זיין דאך, און ס'גייט אים קאליע מאכן יעצט, איז אסור לשלשל לם בשבת דרך אריבה שבגג, אבל מותר לכסותם, ואפילו לבנים שהם מוקצין מותר לכסותם מפני הדלף. אז ער האט פירות אויף top פון זיין זאך, אויף זיין דאך, יא, און ער האט מורא ס'וועט ווערן שמוציג, איז די שאלה צו ער קען עס אריינשלעפן דורך די skylight, האט אזא לאך אין די דאך, אזא פענסטער, און ער וויל עס אריינברענגען, איז דא א פראבלעם פון טירחה, אז ארבעטן צו שווער אז דורך צו ברענגען, דאס איז א פראבלעם, נאר וואס איז די היתר? די היתר איז נאר אז ער קען עס באדעקן, אפילו ער באדעקט לצורך מוקצה, דאס איז נישט קיין פראבלעם, סיי אויף עסן, און אפילו א מענטש האט לבנים וואס איז מוקצה, ס'איז לבנים ער גייט בויען מיט דעם bricks וואס ער גייט בויען מיט דעם, ווייל אזוי מעג ער זיך, מעג ער עס באדעקן, ווייל דאס איז נאר א קליינע עבודה, און א קליינע עבודה אפילו לצורך המוקצה, דאס האט מען נישט, דאס האט מען געלאזט. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ה, אסור לשלשלם, דטורח שלא לצורך שבת היא, הא פירות לצורך היום, שרי שלא יטנפו בגשמים. לייגט ער צו בשם די פרי מגדים, אז אויב די פירות גייט ער דארפן נוצן היינט, ער מאכט א שלום זכר, און אויב ס'וועט קאליע ווערן די פירות וועט נישט טויגן, מעג ער עס יא אריין שלעפן, ס'איז אפילו ארבעטן שווער ווייל ס'איז לצורך היום, די גאנצע פראבלעם איז געווען צו ארבעטן שווער איז אז דו ארבעסט פאר מארגן צו save ן דיין פירות פאר די צווייטע טאג. מותר לכסותם, הנה בים של שלמה החמיר בזה והביאו במגן אברהם, דער מגן אברהם ברענגט די שיטה וואס איז מחמיר, ווייל די רבי שער האחרונים מכריח מגמרא דמותר, און לכאורה אז משנה ברורה מיינט אראפ אנצונעמען אז יא עס איז מותר צו באדעקן. שהן מוקצין כגון שהן סדורות ועומדים לבנין, ער האט bricks וואס איז מסודר געמאכט פאר בנין, כנל בסימן שין ח סעיף י ז, וואס דארט, וואס וויל ער ברענגען פון דארט, ווייל דארט שטייט אז אויב ס'איז מסודר פאר די בנין איז מוקצה, אויב let's say ס'איז איבערגעבליבן, אסאך מאל ס'בלייבט איבער שטיינער פון ערגעץ, און א מענטש אביסל שטיינער וואס גייט ער שוין טון מיט דעם, מילא איז ער שוין מייחד, כ'ווייס צו זיצן, צו איך ווייס וואס טון אויף דעם, מילא ווערט עס שוין אויס מוקצה. זאגט ער אויב ס'איז געהעריג מוקצה, אפילו אזוי איז מותר. מותר לכסותם אבל אסור לטלטלם ממקומם, אף שאין לו במה לכסות, טארסט נישט ריקן, ריקן טארסט עס נישט אפילו ס'גייט קאליע ווערן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ח'. מותר ליתן תחת הדלף בשבת, כלי תחת הדלף בשבת. דא דא איך האב אנגעהויבן צו זאגן די די פריער אויף סעיף ז' די מעשה פון סעיף ח', יא? מאכט א טעות. סעיף ח' רעדט מען אזוי אז ער וויל לייגן א כלי אז ס'רינט אריין אין שבת פון זיין פון די דאך, און דער לייגט ער א כלי דארט אם נתמלא אויב די טעפל וועט זיך אנפילן איז די דין איז שופכו גיסט ארויס די טעפל און מחזירו למקומו. והוא שיהא הדלף ראוי לרחיצה, ס'דארף זיין אז די וואסער וואס איז דא inside יעצט, ס'איז אריינגערינען פון די דאך, אבער ס'איז געבליבן געשמאקע וואסער, וואס דו קענסט טון עפעס נאך מיט דעם, ווייל אויב נישט ווערט די גאנצע זאך מוקצה, און דו טארסט שוין נישט רוקן די גאנצע כלי, אבל אם אינו ראוי, אסור. ס'איז נוגע sometimes כ'ווייס דא פלעצער, כ'ווייס איינער האט אריינגעלייגט א ארץ ישראל'דיגע air condition, יא אין ארץ ישראל געדענק איך אין איינע פון די דירות דארט, איז געווען דארט א, אלס בחור איז געווען דארט דירה דארט, די pipe איז פארשטייט זיך עפעס א היימישע מענטש אריינגעלייגט עפעס האט נישט געטויגט, איז די pipe וואס געדארפט ארויסרינען די וואסער האט אריינגערינען, וואס האט מען געטון? רופן א רופן איינער צו fix ען איז א גאנצע fight. האט מען אונטערגעלייגט א טעפל ווען מען האט געדארפט אזא שיסל, עס צופילט זיך אן, so גראדע דארט איז אפשר א פראבלעם פון נולד, עפעס א נייע שאלה, but אויב די וואסער דארט, דארט דאכט זיך די וואסער איז געווען שמוציג, ס'איז ארויסגעקומען נישט געשמאקע וואסער, און מען קען עס נישט נוצן, איז די דין איז אז ס'איז מוקצה, הא? ס'איז וואס? יא ריינער זאגסטו? Okay, אויב מען קען עס נוצן, קען זיך באנוצן נולד, so ס'איז א נייע פראבלעם, אבער בכלל, דא רעדט מען נישט קיין נולד, דא רעדט מען רעגן וואסער, רעגן וואסער נעמט מען אן אז ס'איז מותר'דיג, מותר'דיגע וואסער, רעגן מיט שניי, בעצם מן הדין איז עס מותר צו אלס מוקצה. אבל אם אינו ראוי, אויב ס'איז נישט ראוי צו טון עפעס מיט די רחיצה'דיגע וואסער, אסור, קענסטו נישט רוקן די וואסער. מפני שאין עושין גרף של רעי לכתחילה, האט מען שוין געהאט אפאר מאל, אז גרף של רעי איז דא א היתר אז מ'עקלט זיך פון די זאך, יא, ווי למשל א מענטש עסט פאפיטעס איז געבליבן שמוץ, בעצם די די שאלאכץ איז יעצט מוקצה. נאר חזל האבן מתיר געווען גרף של רעי אז א מענטש זאל זיך נישט עקלען. האט מען געלאזט אוועקרוקן זאכן, אבער ווי דו דרייסט דיך, ווי דו וואוינסט, איז דא א היתר אוועקצונעמען זאכן. אבער קענסט נישט גיין דיך צוברענגען זאלסט קענען נוצן די היתר. מען דארף זיכער מאכן אז מען קומט נישט צו צו דעם היתר פון גרף של רעי. און באריכות האט מען געלערנט בעצם דאס אין שין ח, ווען מען מעג זיך יא צוברענגען אדער נישט. און דא האלטן זיי אז איך טאר נישט לייגן די א טעפל דארט וואס וועט צאמנעמען און נאכדעם וועל איך זאגן איך קען עס נוצן. לייג נישט קיין טעפל! ואם נתן הכלי תחת הדלף שאינו ראוי לרחיצה, ס'הייסט קענסט עס לייגן דארט אבער דארפסט דארט לאזן. ואם נתן כלי תחת הדלף שאינו ראוי לרחיצה, מוטל לטלטלו במים המאוסין שבו, מעג איך עס מטלטל זיין. לאמיר זען וואס דאס מיינט. זאגט משנה ברורה סעיף קטן כ ח, תחת הדלף שדולף דרך התקרה, ס'רינט דורכן דאך כיוצא בהם, לרחיצה, דאין על המטר היורד שם מקצה או נולד, ויכול לשתותו או לרחוץ ממנו. ס'דא א שאלה, יא, וואסער וואס קומט ווייל ס'קומט פון אויבן, דאס איז די שאלה, די שאלה איז ווייל ס'קומט פון אויבן אפשר הייסט עס מוקצה, אבער אונז נעמען אן נישט אזוי. והוא הדין אם הוא ראוי רק לשתיית בהמה איז אויך גוט, אסור משום שאין, איז געשטאנען דא אזוי, אויב אז מ'טאר עס נישט רוקן אלס ווייל מ'מאכט נישט גרף של רעי לכתחילה קענסט נישט צוקומען נוצן די היתר אז ס'איז א עקלדיגע זאך, פירוש אין עושין דבר שימאס על סמך שיהיה מותר אחר כך להוציא גרף של רעי, ואם אפילו יתרצה שישאר כך ולא יזיזנו ממקומו, לייגט ער צו דא א חידוש, אז אויב כ'וועל עס לאזן דארט, כ'וועל עס נישט אוועקרוקן פון פלאץ, גם כן אסור איז אויך אסור, כמו שכתבו הפוסקים ועיין ביאור הלכה. וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז מ'איז מבטל כלי מכונו. ווען לייגסט א כלי אין שבת, אויב דו וועסט נישט קענען אוועקרוקן די כלי פון די פלאץ, הייסט דאס מבטל כלי מכונו, און ס'איז צוויי טעמים וואס איז די פראבלעם פון מבטל כלי מכונו, אדער די ווארט איז אז ס'הייסט אזוי ווי די בונה, אדער סותר, פונקט פארקערט די סברות, אדער בונה, וויבאלד דו קענסט נישט רוקן די כלי, איז אזוי ווי דו האסט באהאפטן די כלי צו די ערד, אדער סותר פשט אז האסט קאליע געמאכט א כלי אין שבת ווייל קענסט שוין נישט נוצן די כלי. צוויי זאכן וואס איז פונקט פארקערט די דומה, אבער בקיצור ס'איז אסור צו מבטל זיין די כלי. ס'הייסט אין שבת אז דאס לייגן די כלי צאמצונעמען די וואסער פון די air condition, העט זיך ווענדן אויב רב פריימאן איז גערעכט אז ס'איז גוטע וואסער און מ'קען עס נאך נוצן, קען מען עס לייגן און מ'קען עס אפילו אויסגיסן נאכדעם. אבער אויב ס'ווערט שמוציגע וואסער, עסטו נישט קענען אפילו לייגן דארט און נישט קענען אויסגיסן. לטלטלו דווקא כשינתן במקום שישבותו קביעה, דווקא לייגט אין א פלאץ וואס ער זיצט דארט, דאס הייסט א פאל ווי מען האט שוין געלייגט א כלי און יעצט זיצט ער דארט אין א פלאץ ווי עס איז עקלדיג, איז די דין איז דווקא שינתן במקום שישבותו קביעה, ער זיצט דארט קביעות'דיגע פלאץ, למאוס עליו ואף כגרף של רעי שהתירו לטלטל להוציא לאשפה מפני כבודו, אם הוא עומד במקום שישבותו קביעה שם כנל בסימן שח, דאס הייסט אויב עס איז אין א פלאץ ווי ער זיצט שוין, ווי עס איז זיין פלאץ ווי דארט זיצט ער נארמאל, יא, ס'הייסט נישט איך ווייס ער גייט זיך אוועק זעצן מאכן tricks, יא, דאס האט מען געהאט געזען נאר ביי הפסד מרובה, איז געשטאנען א חידוש ביי הפסד מרובה קען מען זיך אפילו אוועק זעצן, קענסט ברענגען למשל דיין טיש מיט דיין couch זיך צו זעצן אין א פלאץ ווי ווי ס'איז שמוציג כדי זאלסט קענען אוועק נעמען די שמוץ, ווייל ווייל ס'וועט זיין א הפסד מרובה, דא רעדט מען נישט אזא פאל, אבער אויב אויב ס'רינט אריין אין דיין dining room און דו האסט שוין געלייגט די כלי דארט, קענסטו שוין ארויסנעמען ווייל דעמאלטס האט מאכסט האסט נישט געמאכט גרף של רעי לכתחילה. דא זיצטו און אויב די אוי יעצט איז דא שמוץ דארט ממילא קענסטו עס ארויסטראגן. מ'האט געלערנט אביסל שנעל אבער כ'האב געפלאנט אויף בעיקר גיין צו שין למד ט. מיר לערנען די ערשטע צוויי סעיפים מיין סעיף ג' פון קלאפן עט מען נישט קענען אניאגן. so לעצט נאך 2 מינוט. אין רוכבין על גבי בהמה. דא איז בעצם צאמגענומען דא האלט שוין סוף הלכות שבת. so די סימן איז אביסל צאמגענומען כמה גזירות וואס איז דא. שטייט אזוי, סעיף א', אין רוכבין על גבי בהמה, מען טאר נישט רייטן אויף א בהמה, לעיל, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', לעיל בסימן שין ה', סעיף י ח, ביארתי משנה ברורה הטעם וכל פרטיהם, וואס די איסור פון רייטן, די פראבלעם, די עיקר פראבלעם איז אז מען האט מורא מ'וועט אראפרייסן א צווייג צו קענען שמייסן די בהמה צו אז מען זאל קענען גיין, ס'איז דא אנדערע גזירות אויך. סעיף ב', א, אין שטין על פני המים, מען טאר נישט שווימען אויף וואסער, אפילו בבריכה שבחצר, אפילו א swimming pool let's say, אין דיין חצר. דאס הייסט די עיקר גזירה איז בעצם אין א נהר, אין א טייך, דארט איז געווען די עיקר גזירה. וואס איז די גזירה? מפני שהמים נעקרין ויוצאין חוץ לבריכה, ס'דא וואסער וואס פארט ארויס פון די swimming pool. דדומה לנהר, swimming pool איז דומה צו א נהר. און וואס איז די פראבלעם פון א נהר? די פראבלעם פון א נהר איז אז ס'דא א גזירה טאמער מ'גייט מאכן א שייט שייטן א שייט של של שייטן, חבי של שייטן, חבי של שייטן איז אזא type of פאס וואס מ'האט געמאכט אזוי ווי א balloon אזא געדאנק צו קענען אויסלערנען די מענטש וויאזוי צו שווימען, די מענטש איז אריין אין די פאס און האט אזוי זיך אויסגעלערנט וויאזוי צו שווימען, ס'הייסט ס'האט געהאלטן צו האלטן די מענטש אביסל floated, און אזוי האט ער געקענט זיך אויסלערנען צו שווימען, האט מען מורא, חזל האבן געהאט א גזירה מ'עט דאס טון, האט מען גע'אסר'ט א נהר, ווי דארט איז די עיקר ווי א מענטש דארף עס, ס'איז dangerous, דארט מאכט מען עס. איז א בריכה, א swimming pool וואס איז דומה צו דעם, האט מען גע'אסר'ט אונטער דעם. ווען איז עס דומה ווען נישט? שטייט דא אזוי אז ס'איז דא א פראבלעם אין די אז ס'רינט פליעט ארויס וואסער. אויף דעם זאגט ווייטער ואם יש לו שפה סובב מותר. אויב ס'האט א שפה מיינט ס'קומט ארויף, ס'האט א שולחן האלץ ס'דארף ארויפקומען דריי טפחים די גרויסע שיעור. ס'קומט ארויף דריי טפחים אינדערויסן ארום און ארום דיין swimming pool, איז מותר, דעמאלטס איז עס מותר, פארוואס? ווייל דעמאלטס גייט נישט ארויסרינען וואסער, איז עס נישט דומה צו הנהר, דאס הייסט די סברה פון פון דעם אז ס'דארף האבן א זאך ארום און ארום, איז אז דעמאלטס איז נישט דומה צו הנהר, דכיוון ש דכיוון דאפילו נעקרי המים השפה מחזרת אותו למקומו, די וואסער, דאס וועט צוריק ברענגען די וואסער, איז הוה ליה ככלי וליכא דמגזר ביה שמא יעשה חבית של שייטין, דארף איך מורא טאמער כ'וועל מאכן א פאס פון שייטין. זאגט די משנה ברורה, על פני המים, סעיף קטן ב', על פני המים איז געשטאנען דא אז מ'טאר נישט שווימען אויף די וואסער, בידיו ורגליו, שגם רגליו עקום מן הקרקע המים, ס'איז זייער זייער וויכטיג דאס, ס'הייסט די איסור איז נאר ווען דיין פיס און דיין הענט גייען זיין העכער די floor, that means אויב א מענטש גייט צו גייט אין מקווה, יא, קומט נישט אריין בעצם די גאנצע שאלה, ווייל די די גאנצע פראבלעם איז שווימען, דו שווימסט נישט, אז דו שווימסט נישט האסטו נישט קיין שאלה, נישט נישט אין א מקווה און נישט אין א swimming pool אז דו גייסט גייסט נוצט עס פאר א מקווה, הטעם, שמא יעשה חבית של שייטין, כדמסיים לקמן, והיא כלי של גומא שאורגין אותו, ועושה כמין חבית ארוכה ללמוד בו לשוט על המים, מ'לערנט זיך אויס פון דעם וויאזוי צו שווימען, בבריכה, א swimming pool, היא מקום כינוס מים לכביסה, או לישות פשתן, אדער צו וואשן זאכן, אדער פאר אנדערע זאכן. שבחצר, דאילו הבריכה שעומדת ברשות הרבים, בלאו הכי אסור שמא יתיז מים ברגליו חוץ לארבע אמות, כ'האב מורא ס'וועט פליען אינדרויסן, די ארבע אמות איז א צווייטע פראבלעם, איז אפילו אין זיין חצר א פראבלעם, נאך איין שטיקל דומה לנהר, כשהמים יוצאים מן הבריכה, ווען וואסער פארט ארויס פון די swimming pool, ונמשכים בחצר מכוחו, שדוחס המים בידו ורגליו בשיטו מיט ווען ער שווימט, הוה בכלל גזירה אין שטין על פני המים שמא יעשה חבית של שייטין שפה, וכעין כסלים גבוהים מן כל צד. איז למעשה וואס איז מיט אונזער א מענטש וויל שווימען? איז אויף בקיצור נמרץ איז אזוי, איז אויב אויב לייס איך זאגן אויב ער גייט שווימען איז לכאורה אויב ס'האט נישט קיין שפה איז א פראבלעם, רוב פון אונזער זאכן האט נישט קיין שפה, זיכער נישט די שפה וואס די קצות השולחן האלט אז מען דארף האבן, וואס דאס איז דריי טפחים, און דאס איז איינע פון די פראבלעם פון אסור פון שווימען, און אפשר דארף מען רעדן אמאל אויף שבת וועגן דעם, אבער ס'איז דא בעצם, איך האלט אז ס'איז דא נאך א פראבלעם, ס'איז דא א פראבלעם פון, אזוי איז דא א ר' משה האב איך אמאל געזען, אז דא א פראבלעם מיט אויסקוועטשן די bathing suit. סאו די גאנצע זאך מ'רעדט דא איז אז דו גייסט אן קליידער. נישט קיין פראבלעם פון סחיטה. אבער א bathing suit, איך האב שוין געפרעגט אסאך מענטשן, ערשט זאגן זיי ניין, אבער נאכדעם, איך מיין אז רוב מענטשן, בעסער געזאגט אסאך מענטשן, קוועטשן אויס זייער bathing suit. וואס טוסטו מיט דיין bathing suit נאך דו נעמסט עס? נאכדערצו אז דו דארפסט אוועקגיין פון די swimming pool, וואס טוסטו? דו קוועטשסט עס אויס און נאכדעם גייסטו אוועק. אזוי טוט מען ווען מ'דארף עס אריינלייגן אין ליידיך אין א bag, איך מיין אזוי איז נארמאל, איז אפילו ס'גייט נישט אן די מענטש, בקיצור סחיטה איז א נייע שאלה, מ'האט אפשר שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, אבער לכאורה עס איז א פראבלעם, הא? מקווה מיט א bathing suit רעדסטו? אה, so אן א bathing suit, so מקווה אן א bathing suit האט מען געזאגט, so אויב דו גיי הייבסט נישט אויף דיין פיס פון די floor, איז נישט דא די גאנצע שאלה, די גאנצע שאלה איז דא אויב דו שווימסט, דאס הייסט די הענט און דיין פיס איז אין די הייעך, אזוי שטייט אזוי האט משנה ברורה געברענגט, so בעצם א מקווה. אריינגיין אין די pool און זיך אפקילן אביסל שטייענדיגערהייט איז okay. יא. די גאנצע פראבלעם איז גיין שווימען. ס'איז אפילו, ס'הייסט אפילו א מענטש גייט אין מקווה זאגט איך בין שוין אין די מקווה anyways לאמיך מיך גיין כאפן א שווים. עס איז נישט אמת. ווייל די second דו שטייסט שווימען דעמאלטס פאנגט זיך אן די פראבלעם. דעמאלטס ביסטו דומה צו א מענטש וואס גייט שווימען אין די נהר און ס'איז דא א גזירה עס מאכן די זאכן די איסור וואס איז דא. וואס איין זאך איז יא, איך וויל נישט זיך דערפאפן, וואס מ'קען האבן א, וואס מ'קען זיך דן זיין איז אז אפשר איז ער בכלל נישט גערעכט די גאנצע קצות השולחן, ס'מיינט נישט קיין שפה גרויס דריי טפחים אינדערויסן, ס'קען זיין אז מ'קען רעכענען פון inside. וואס א מענטש קען האבן א טענה איז אז אפשר פון אינעווענדיג איז יא דא אסאך מענטשן וואס האבן וואסער וואס קומט נישט אן ביז אויבן. די גאנצע טעם איז כ'וויל נישט די וואסער זאל ארויסקומען. די וואסער קען נישט ארויסקומען אויב ס'איז דא א גרויסע חלק פון אינעווענדיג. So דאס קען מען זיך ארום טענה'ן, אבער רוב גרויסע גדולים, ביי משה האט אסאך געשריבן אויף דעם, אז מען טאר נישט גיין שווימען, עס דארף זיין דווקא אינדערויסן דארף מען קענען זען א שפה, און בעצם בעצם נעקסטע וואך וועלן מיר רעדן וועגן די אנדערע דין דא פון קלאפן די נעקסטע סעיף. א גרויסע שכוח, thank you so much.